En Montevideo hay poetas, poetas, poetas que sin bombos ni trompetas, trompetas, trompetas van saliendo de recónditos altillos, altillos, altillos de paredes de silencio, de redonda con puntillo. Salen de agujeros mal tapados, tapados, tapados y proyectos no alcanzados, cansados, cansados que regresan en fantasmas de colores, colores, colores a pintarte las ojeras y pedirte que no llores. Tienen ilusiones compartidas, partidas, partidas, pesadillas adheridas, heridas, heridas, cañerías de palabras confundidas, fundidas, fundidas a su triste paso lento por las calles y avenidas. Los poetas se encuentran en congresos, en saraos, en cárceles, en las antologías. Unos cosechan loas en manuales de fama, otros son asediados por la casta censura. Los poetas se abrazan en los aeropuertos y sus tropos encienden la alarma en las aduanas. A menudo bostezan en recitales de otros y asumen que en el propio bostecen los amigos. Los poetas se instalan en las ferias anuales y estampan codo a codo sus firmas ilegibles. Y al concluir la faena, les complace de veras que se acerquen los jóvenes confianzudos y tímidos. No pretenden glorias ni laureles, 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 solo pasan a papeles, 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 experiencias totalmente personales, zonales, zonales, elementos muy parciales que juntados no son tales. Hablan de la aurora hasta cansarse, cansarse, cansarse sin tener miedo a plagiarse, plagiarse. Plagiarse, nada de eso importa ya mientras escriban, escriban, escriban su manía, su locura, su neurosis obsesiva. Andan por las calles los poetas, poetas, poetas como si fueran cometas, cometas, cometas en un denso cielo de metal fundido, fundido. Impenetrable, desastroso, lamentable y aburrido. Los poetas se encuentran en simposios por la paz, pero nunca la consiguen. Unos reciben premios, otros palos de ciego. Son una minoría casual y variopinta. Sus mejores hallazgos son harto discutibles. Estudios inclementes revelan sus andamios. Los analistas buscan variantes. Los poetas suelen dejar alguna para animar el corro. Los poetas frecuentan boliches y museos. Tienen pocas respuestas, pero muchas preguntas. Frugales o soberbios, a su modo sociables. A veces se enamoran de musas increíbles. Beben, discuten, callan, argumentan, valoran. Pero cuando al final del día se recogen, saben que la poesía llegará, si es que llega. Siempre que estén a solas con su cuerpo y su alma. En Montevideo hay viromes, viromes, viromes. Desangradas en renglones, renglones, renglones de palabras retorciéndose confusas, confusas, confusas en delgadas servilletas como alcohólicas reclusas. Andan por las calles escribiendo y viendo y viendo y lo que ven lo van diciendo y siendo. Y siendo ellos poetas a la vez que se pasean, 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 van contando lo que ven
y lo que no lo fantasea. Miran para el cielo los poetas, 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 como si fueran saetas, saetas, saetas arrojadas al espacio, y que un rodeo, rodeo, rodeo hicieran regresar para clavarlas en Montevideo.